Aku potong ayamnya, setelah itu cuci bersih. Tusuk-tusuk dengan garis, lalu aku marinasi ayamnya. Saya hanya menggunakan bumbu marinasi instan dan cabai bubuk untuk memberikan rasa pedas. Aku kemudian menyimpan ayamnya di dalam kulkas selama 1 hari. Sekarang aku mulai menyiapkan bahan pembungkusnya. Saya hanya menggunakan tepung serbaguna yang saya campur dengan terigu dan aduk dengan benar. Setelah itu, aku memasukkan ayam yang telah dicuekin dari kemarin. Bolak-baliknya dapat ditempelkan ke seluruh permukaan ayam sambil dibolak-balik. Ini dilakukan agar tepungnya sempurna di kemudian hari. Lalu celupkan ayam ke dalam minyak panas dan selesai, siap disantap.